Atención, si tú eres de las personas que tienes un espacio muy pequeño en tu habitación y no sabes cómo utilizar los espacios al máximo, contáctanos. En Carpintería La Escofina Lendar te podemos ayudar. Envíanos un mensaje de WhatsApp al teléfono 713-107-7499 o síguenos en nuestras redes sociales, ahí también nos podrás enviar un mensajito.